Gliders. Parang batang jacket. Tara. Diwalay naman ng konti. Teka, di ko makita. Yan. Okay, yan to, pre. Laki. Ocean. Ito kami dati nakatira doon sa tuktok na yun. Ganda nun. Ito, nasa tuktok doon. Doon sa skyline doon, no. Doon dati kami doon sa tuktok doon. Doon, no, sa may punong yun. Ay, doon, no, yung may puno na yun. Doon, yun. Ah. Mm. Kita ba pag inano? Ayun, ayun. Ayun yung bahay, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, yung bahay, oh. Ayun, oh. Ayun yung bahay, yun yung bahay, yun yung gliders. Ayun, oh. Yung gliders. Ayun. Ayun yung bahay. Kaya nga sabi mo. Another set of bag. This is the sun is cold. Oh, lamig. Wala, matagal lagi. Lamig, dadat. Dito levy, oh. Wait lang. Wait lang. Hindi ako naka-live. Nag-high lang.